ki fek zwenn nou, bonzour, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner dan topik ozordi, nou pou kontinyen en konversasyon ki nou ti konmanse Mardi pase, ki nou pa'n terminen. E mon remersi Dokter Sanjeev pour rezwenn mwan ankor la, pour nou zisteman kapab kontinyen sa deba ki nou ti'n konmanse. Trwa size ki nou pa ti'n kouver lo Mardi pase, i sa size GOP holders, zot fason lakomodasyon e zot dormitwar. E osi nou pou koz en pti pe lo touris ki pe kontinyelman antre Sesel, ki mannyer pour zot i pou marse. E apre osi bann teks ki nou pa ti ganny sans fini reponn, ki zot menm zot ti'n anvoy nou. Alors, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Dokter Sanjeev, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va la bomaten? Mon byen, mersi. Lafet zanfan ozordi, ou anform? Mon byen, mersi. Mwan osi mon byen, parey mon ti'n dir pli boner, ti annan de a trwa size ki nou pa ti'n ganny sans kouver. Mardi pase, nou'n deborde avek teks e osi nou'n koz en bon pe. Me selman, mon plis ki si annou pran sa trwa size avan ki nou pa'n touse, apre nou a tous lezot teks ki nou pa ti'n ganny sans. Annou tous lo GOP holders, lo konmansman pour zot, ki mannyer i pe marse, sentonm, swa i minim, swa i for, e zot konnen bann GOP holders, laplipar zot, zot lafason akomodasyon, ki mannyer i ete? Wi, sa i enn bann diferans ki enportan. Nou pe koz an term izolasyon, karantenn pour diferan kategori popilasyon. Nou ti'n koz en pe, of course, lo rezidan Seselwa zot menm. Me selman i osi dezyenm group ki en gran group, i bann GOP holders. E sa nou kapab kategoriz li an de fason. Enn i bann GOP holders ki pe viv dan en apartman separe oubyen lakaz separe. E sa i fason ki zot pou fer izolasyon oubyen karantenn, i preske parey pour en rezidan oubyen Seselwa. Vi ki kondisyon ki enportan, se si zot pe viv dan en lakaz separe oubyen en apartman separe. An term risk pour plis propagasyon COVID. An term bann GOP holders ki pe viv dan en setting dormitwar kot i annan en gran group dimoun ki pe share lakomodasyon, ki pe share bann fasilite, sa i en pe diferan li. Sa nou pou bezwen travay ek sa konpannyen ki pe manage sa group pour gete konbyen dimoun ki la dan lakomodasyon, konbyen ki pozitiv, ki bann, ler nou fer en tes lo larestan pour nou kapab pick up bann ki napa sentonm, me selman ki'n enfekte. E souvandfwa, en setting parey en dormitwar, i kot lenfeksyon i propaz bokou pli vit ki en landrwa kot i en pe pli ouver, i annan mwens dimoun. E alors, sa enn ler nou bezwen pran prekosyon an ekstra, oubyen ler nou bezwen fer sa group antye fer karantenn pour en peryod letan apre fer tes. Si nou pa kapab ganny lot landrwa pour met sa bann ki negatif. Me selman lobzektif o konmansman i pou separ bann ki nou konnen i pozitif avek bann ki negatif, fer bann ki negatif fer karantenn separe dan en lot landrwa, e bann ki pozitif dan en landrwa, fer zot izolasyon separe. E sa i pou ed minimiz risk plis propagasyon sa viris. Bann ki pozitif normalman i ase fasil pour prevwar ki apre 14 zour, zot in fini vin non-infectious, zot kapab tourn travay. Bann ki negatif selman, espesyalman ler zot pe reste ansanm, nou bezwen still repet sa en serten staz pour gete si i annan enn de ka ki nou'n manke ki pa ti ankor vin pozitif, me selman ti'n fini atrap lenfeksyon. E sa bout, i depan lo sak senaryo, enn ler nou fer apre 5 zour, enn ler nou fer apre 10 zour sa bann tes, pour gete, to pick up bann nouvo ka si an ka nou'n manke o konmansman. E sa i normalman ganny fer an partenarya avek sirveyans ek sa konpannyen, son HR oubyen son manager li menm. Depan lo grander konpannyen. Me dan sa group ki pozitif, zot i pli fasil pour manage, me ler met sa group ki negatif ansanm. Once nou konnen dimoun i pozitif, as long as son gravite sa maladi pa tro for, normalman zot, apre zot 14 zour, zot kapab tourn travay, no problem. I ase straightforward pour manage, akoz nou konnen zot in fini ganny enfekte, e apre en serten letan, otomatikman zot pa vin enfektye. Zot vin non-infectious, parey nou dir. E alors, zot kapab tourn travay, zot kapab resume lezot louvraz, zot kapab mouvmante. Bann ki negatif selman, i en pe difisil pour nou dir. Plis latansyon lo zot, lot. Bann ki negatif, plis latansyon lo zot. Yes, i actually pran plis focus pour fer sir nou pe kalkil zot risk en pe pli byen, espesyalman si i pou annan bann ki petet in atrap lenfeksyon, pa ti ankor konmans shed sa viris. So, ler ou fer tes o konmansman, ou pa pou pick sa up. Me selman i pa vedir zot pa'n ganny enfekte. So, zot in ganny ekspoze, i annan risk ki zot in ganny enfekte, zot bezwen fer en minimum peryod karantenn. Nou pe dir 14 zour tipikman, me selman ler ou pe viv an group, i posib ki transmisyon i kapab persiste pour plis ki 14 zour. So, nou bezwen fer bann tes lo zot apre finisyon sa karantenn pour gete si i annan nouvo ka ki nou'n manke o komansman, ki nou'n pick up la. E i kapab enn ler nou extend sa cycle, ler nou war nouvo ka, nou bezwen tir zot, extend karantenn ankor en pe, repet tes si neseser, ziska ler nou kapab, nou pa ganny okenn nouvo ka. Then nou dir, OK, sa group, OK, zot pa'n ganny enfekte, la zot kapab tourn travay, bann ki pozitif, se ler zot in fini zot peryod izolasyon, la zot pou kapab tourn travay. Eski i annan de ka, nou osi lo duty holders, avek zot akomodasyon ki mon konsernen lo la, eski i annan de ka ki zot menm zot, zot kapab teste pozitif plis ki en fwa? Pa zis duty holders, nou annan repeat, well, re-enfeksyon dan plizyer ka, enkli dan travayer lasante, e i kapab, again, nou pa ankor konnen si en lot kalite strain ki zot in gannyen, petet premye fwa konpare ek dezyenm fwa, akoz nou pa rod kalite strain konman en routin. Nou pe servi ni lekipman pour kapab fer sa isi menm, me selman nou bezwen, li pou pran en pe letan pour nou gannyen. Me selman sa i enn bann keksoz ki nou anvi etidye en pti pe plis. I annan plizyer ka kot i annan dimoun ki'n enfekte Zanvye oubyen Fevriye, zot ganny re-enfekte Me, par egzanp. E menm si i en pe rar, nou'n gannyen plizyer ka, e konpare ek sa ki ganny dekrir dan literatir enternasyonal, resers enternasyonal ki pe ganny fer lo COVID, e espesyalman lo re-enfeksyon avek COVID, well, nou pe war en pti pe plis ki nou pe ekspekte. Ki annan plis ka ki annan re-enfeksyon isi konpare ek sa ki nou pe ekspekte avek sa kantite lenfeksyon ki nou annan e sa risk ki ganny dekrir enternasyonalman. Of course, sa lasyans i toultan pe sanze lo kote COVID. I kapab ki dan de trwa mwan, nou pou war plis lenformasyon lo la e nou pou war ki nou sitiasyon osi i petet i konprenab. Me nou pe ganny en pe bann reinfection, ki en dimoun ki'n deza teste pozitif, i reganny li. Souvandfwa selman ler nou dir re-enfeksyon, ler nou pe war, espesyalman lo tes PCR, i kapab reste pozitif pour plizyer mwan apre ki en dimoun i rekipere. Unless si en dimoun in teste pozitif, par egzanp, Fevriye, zot reteste pozitif Me, i pa neseserman vedir en nouvo lenfeksyon. I kapab sa vye lenfeksyon i ankor pe persiste. I ankor pe persiste. I pa ki i kapab enfekte lezot dimoun, i annan bann pti bout sa viris, i kapab i ankor reste dan ou sistenm respiratwar. E i pa ankor clear. Non, i pa kapab enfekte lezot dimoun li. I zis bann, i pa en viris antye tou. I annan bann, sa zenetik sa viris, e ler i reste dan ou bann selil pour en pe letan, apre ki ou'n rekipere. E ler ou fer en swab, ou fer PCR, sa PCR i vreman sansib e i kapab pick up bann pti bout dan ou bann selil ki pa ankor ganny tire konpletman. E usually within 3 months, ou clear sa lenfeksyon. Me selman i annan ka ki i pran menm plis letan. So sa i fer li en pti pe konplike pour enterprete. I kapab ki mon pozitif, mon teste pozitif ozordi, me mon napa okenn sentonm. Kapab mon ti malad en mwan pase, mon pa'n vreman konnen ti COVID, petet i ti mild oubyen mon ti napa sentonm. E prezan ki selman ki mon al fer tes, petet mon kontak en dimoun, zot anvoy mon fer tes, then mon kapab pe teste pozitif when actually mon lenfeksyon i kapab en pe letan pase. E lot posibilite, of course, dimoun ki'n ganny vaksen, ler zot pa ganny sentonm osi, me si zot still pou teste, si zot teste pozitif, i pa vaksen ki donn sa tes pozitif, i toultan en lenfeksyon. Vaksen i pa afekte tes. Sa i vedir i en fo krwayans, sa zafer ki dimoun i dir vaksen ki pe donn dimoun COVID. Non, non, i pa zanmen fer tes pozitif vaksen, non. I konpletman diferan. E ou tes COVID, espesyalman sa PCR, ek son lot tes ki nou apel rapid test, i annan de kalite rapid test, me selman enn nou pa servi anymore. Sa i rod bann antikor, bann antibody. Sa vaksen i afekte sa tes, i normal. So, sanmenm sa nou'n aret servi, akoz laplipar dimoun in fini pran vaksen. Ou pa pou konnen si vaksen ki pe fer sa tes pozitif oubyen si lenfeksyon. Me selman sa lot de tes ki rod antigen oubyen PCR, zot napa, vaksen pa afekte zot dan okenn fason. Zour ou ganny en tes antigen ki pozitif oubyen PCR ki pozitif, i vedir i annan viris COVID dan lekor. I kapab ki ou fek ganny lenfeksyon, i kapab ki depi en mwan pase i ankor pe persiste. But i definitivman i vedir en lenfeksyon COVID. Eski i vedir sanmenm sa ki dimoun i dir long COVID, ki nou apel long COVID? Sa i, nou pe koz zis mannyer sa tes i marse. Sa tes, enn ler, espesyalman PCR, i kapab persiste pour en pe letan. Antigen i pa persiste plis ki 2 a 3 semenn son pozitivite. Long COVID, i serten dimoun ki ganny COVID, zot tant pour ganny en premye faz kot i lenfeksyon sa viris li menm, i fer ou ganny latous, lagorz fer mal, lafyev, douler lekor and all that. I al pour en semenn, enn ler 10 zour, apre konmans amelyore. Laplipar dimoun zot amelyore, zot byen by 14 zour. I annan serten dimoun ki ganny en dezyenm faz, kot, espesyalman bann ki annan plizyer bann lezot problenm lasante, ki zot ganny en staz kot ou sistenm defans anmezir ki i pe konbat sa COVID, i osi konmans andomaz serten parti ou lekor. I kapab ou poumon, i kapab ou ronyon, i kapab lefwa, i kapab leker. En organ konmsi. Wi. E sa bann dimoun zot antre dan sa faz maladi ki nou konsidere konman sever. E sa i bann dimoun ki enn ler zot bezwen loksizenn, zot bezwen admit, zot bezwen dyaliz, zot bezwen plizyer lezot latizann pour siport zot, pour zot kapab sorti dan sa staz maladi. Pa tou dimoun ki ganny sa, bann ki ganny li, zot ganny maladi ki pli sever, pli prolonze, e zot kapab al pour enn ler 3, 4 semenn avan ki zot rekipere, dan plas sa 2 semenn standar ki nou pe ekspekte dimoun pour rekipere. E menm sa, i pa konsidere konman long COVID. I ariv plis dan sa bann dimoun ki zot konmans ganny, zot sentonm i persiste, menm apre 3, 4 semenn, zot kontinyen ganny serten sentonm, tipikman, an Angle, zot apel sa mind fog, kot mon pa kapab konsantre byen, mon toultan pe santi mon fatige. E ankor en keksoz ki pe ganny etidye. I annan plizyer deskripsyon lo la, me selman, napa okenn tretman oubyen standar ki'n ganny rekomande. Laplipar ditan, rekomandasyon pour le moman i baze lo sentonm, ou tret sa sentonm. Me selman, son prensip osi, i en pe sa ou sistenm defans in andomaz serten nerv, serten parti ou lanmwel petet ki ou pe ganny sa bann sentonm ki persiste. E i kapab al pour plizyer mwan. Of course, nou napa bokou lenformasyon lo la, akoz COVID li menm i en nouvo keksoz. En nouvo keksoz. Me selman i annan dimoun ki pran 3 mwan, enn ler menm 4, 5 mwan, avan ki zot rekipere koumsa. Rekipere net. Wi. I kapab ki pou annan dimoun ki pa pou zanmen rekiper 100%. Me selman nou pa annan ase letan pour nou war sa. E isi Sesel nou pa pe fer en resers detaye lo la, akoz nou pa pe swiv bann pasyan apre, par egzanp, 1 mwan, 3 mwan. Me selman i annan pei kot zot fer sa, e zot pe dokimant byen konbyen dimoun ki pe ganny sa long COVID, konbyen letan i pe ale, ki bann sentonm apre premye mwan, apre 3 mwan, ki bann sentonm ki persiste, apre 6 mwan, ki bann sentonm ki persiste. Me selman nou bezwen spend en pe plis letan pour ganny plis lenformasyon lo la, e baze lo la, mon asire ki pou annan bann fason pour tret sa osi, ki pou ganny dekri. Me selman nou ankor dan en staz boner, anmezir ki nou ganny plis lenformasyon, nou kapab edik nou lekor e fer bann protokol pour nou kapab servi isi Sesel. E en lot osi, se size ki nou pou pran dan updated guidance ki nou pe kontinyen, se sa size touris ki pe kontinyelman antre dan pei li menm li toulezour, Dokter Sanjeev. Wi. An term tourizm, of course, i pilye lekonomi, nou tou nou konnen. E enn bann keksoz ki nou pe konsidere an term nou response COVID, i mannyer pa zis nou pe aret lenfeksyon, me selman nou pe osi sey prezerv lekonomi e louvraz bann dimoun. Parey tou dimoun petet i konnen deza ki plis ki de tyer nou lekonomi, de tyer bann travayer i travay dan lendistri tourizm. E si tourizm pa marse, pou annan en ta dimoun ki pou perdi louvraz, e pou annan, of course, lekonomi pou ganny afekte negativman. E akoz sa, nou bezwen balans nou risk ek nou benefis an term reouvertir. Pour le moman, nou pe ganny apepre 400, 500 touris toulezour ki antre Sesel. E pti pe mwens apre ki Izrael in aret anvoy dimoun la. Me selman i still annan en bon pti pe. Nou still ankor annan plizyer avyon ki pe antre. E sa kantite dimoun ki pe antre, nou'n bezwen, avan ki nou, depi lannen pase sa, nou'n fer en bon pe, well, training e kooperasyon, diskisyon avek Departman Tourism pour ki lotel, tou bann staff lotel, enn, in train pour zot pran serten prekosyon ler zot interakte avek kanmarad e bann kliyan. E osi, nou'n negosye ek zot pour kapab fer okenn karantenn oubyen izolasyon dan lotel menm, pour bann touris ki'n ganny enfekte oubyen ki'n ganny kontak pre e ki napa okenn gran sentonm. OK? Oubyen si ou napa maladi ki modere oubyen sever. So sa, nou pe fer depi, nou'n konmans depi dan Zilyet lannen pase, kot touris nou'n konmans fer zot izolasyon dan lotel menm. E laplipar bann lotel, mon asire zot in pas ladan plizyer fwa deza. E zot ase eksperyanse, e zot konnen ki pou fer, ki pa pou fer. E nou vreman apresye sa sipor ki zot donn nou, espesyalman avek touris ki nou zis bezwen donn zot en call pour eksplik zot ki bann prosedir, lekel ki pozitiv, konbyen kontak. Apre sa, plizoumwen zot fer larestan keksoz ziska finisyon, kot nou issue zot papye pour zot discharge. So, lotel i fer sa byen, me selman mezir pour izolasyon li menm, pour touris, nou pe fer preske parey. Zot fer zot izolasyon, usually 10 a 14 zour. Si i karantenn osi, 14 zour, me selman nou les zot travel avan 14 zour ler zot fer karantenn, si zot fer en tes pli boner ki negativ. Zot ganny drwa travel. Wi. E apre ki nou'n ganny plizyer demann pour gete si i annan en fason pour, espesyalman ti annan bokou konplent ki annan touris ki ti pe al sorti, zot fer zot tes pour zot travel, ki, of course, i vin pozitiv, e zot ti annan tou sa bann konplent, of course, ou plan in ganny kase. So, zot pa satisfe, zot konmans konplent, al lo medya, et cetera. Nou'n ganny ta sa dan Mars, Avril espesyalman. E baze lo sa, nou ti'n ganny demande si i annan en lot fason pour ki nou kapab les zot sorti, menm si zot pa ankor fini zot izolasyon antye. E enn bann stratezi i baze lo fason ki sa maladi i propaze, se pour repet de tes apre ki zot in teste pozitiv, konmsi de ankor, at least 24 er apar. Si toulede i vin negativ, nou les zot sorti deswit dan pei. I pa 100% sa, i pa ranplas izolasyon, selman i en lopsyon ki nou pe ofer bann touris ki zot pe sorti dan pei, zot ganny delay. I zis vedir ler nou ganny de tes ki negativ, at least 24 er apar, ki at sa moman zot pa pe shed viris, at least pa ase pour nou detekte. I pa vedir ki de zour pli tar zot pa pou shed ankor. Akoz fason ki viris i propaze, kapab en zour mon enfektye, demen mon oke, mon napa viris ki pe shed, apre demen i vin ankor. So ler nou ganny sa, nou les zot sorti within 2 to 3 days of sa dezyenm tes ki negativ. E sa i en provizyon spesyal ki nou pe ofer bann touris ki zot, pour zot tourn dan zot pei, menm si zot pa ankor fini zot izolasyon. E nou pe remarke ki annan plizyer touris ki pe servi sa. I marse, sa vedir? Well, nou pa konn feedback an term ler zot in ariv dan zot pei, si zot in reteste pozitiv, e si zot in bezwen. Me selman nou advise zot, moman ki ou ariv dan ou pei, rod advice ou lotorite piblik laba, lasante piblik laba, pour gete kwa ki ou sipoze fer dapre protokol sa pei. E sa nou dir zot, me selman sa i depan, once zot ariv dan zot pei, zot bezwen fer sa bout. I zot responsabilite. Me selman i zis en lopsyon pour zot kapab travel within de trwa zour apre ki zot fini zot dezyenm tes ki negativ. E pour bann touris ki isi Sesel, bann ki'n antre, zot in fer zot izolasyon 14 zour, 10 a 14 zour, Dokter Sanjeev, apre sa, si keksoz i oke, zot kapab al fofile, parey nou dir, al dan lavil, al vizit Sesel. Apre ki zot in fini zot izolasyon, nou donn zot en let konmkwa ou'n fini, ou pa enfektye, ou'n ganny konsidere recovered, e zot kapab kontinyen zot vakans si zot le, ou zot anvi travel, zot kapab travel, it's up to them. E zot napa okenn restriksyon apre sa. Parey lo menm Seselwa ki'n fini zot 14 zour izolasyon, napa restriksyon apre sa. Sel ti defayans avek sa bout la, parey nou dir, parey pour Seselwa. Nou Seselwa, menm si nou'n fer nou karantenn, menm si nou'n teste pozitiv, nou toultan dan nou mask. Me selman se sel ti defayans avek sa bann touris, se ki ler zot in sorti dan zot izolasyon 10 a 14 zour, zot pa dan lari bazar, whatever, Sesel, zot pa zanmen met zot mask. Si ou war zot, swa i anba likou, mwan, a plizyer repriz, mon deza dir zot, mon dir zot, "Where's your mask?" Konmsi nou pe koz bann touris menm la, konmsi. I annan plizyer rezon ki nou pe war akoz sa pe arive. I pa vedir i byen. Zot bezwen met zot mask parey tou dimoun. I lalwa Sesel pour le moman. Ziska ler nou sanz sa, nou tou nou bezwen mete. Nou bezwen mete. Si mon pe al vizit Langleter, zot annan en polisi ki nou napa, mon still bezwen swiv ler mon Langleter. Menm parey si en touris sorti deor i vin Sesel, i annan bann regilasyon, bann lalwa ki nou'n mete pour sey redwir transmisyon, e zot bezwen swiv sa. E espesyalman vi ki Sa menm touris ki ler i teste pozitiv, i pe dir false positive. So, yeah, i enportan ki zot swiv. Mon konnen ki i annan bann defayans dan kominikasyon from lotel menm, dan plizyer fwa kot ti annan lotel ki ti dir, non, ou pa bezwen met mask dan lotel. Bann keksoz koumsa ki nou'n bezwen koriz zot ler nou war, me pa toultan ki nou pou konnen. E i annan touris ki zot assume ki zot in pran vaksen, so zot pa pou ganny COVID. Wi. When in fact, nou annan en ta dimoun ki'n pran zot vaksen, ki'n still atrap COVID e ki'n still kapab propaz COVID avek lezot dimoun tou, menm si sa risk i redwir, pa redwir 100% sa. E i enportan ki nou konman rezidan Seselwa isi, nou dir zot politely pour met zot mask. E i enportan osi bann letablisman touristik ki fer zot bout pour edik sa bann touris. Mon krwar sa ledikasyon from lotel ki pe mal ganny pase, mon. I kapab, me selman i osi annan touris ki zot la pour relax, pour zot pa swiv serten restriksyon ki zot annan se zot. E i en latitid osi ki nou tout bezwen veye, me selman nou bezwen fer nou bout, nou bezwen fer dousman, dousman. E once, at least ler tou keksoz i anba kontrol, petet nou pa bezwen met mask dan 3 mwan, 4 mwan. Me selman pour le moman, far from anba kontrol. Kantite case ki nou pe gannyen i ankor apepre en 100 par zour. Sif i ankor o. E pour en pei grander Sesel, i tre o. E transmisyon i entans, i ankor entans, e nou bezwen plis letan pour esey redwir li dousman, dousman. I pe redwir, dan sa 2 semenn ki'n pase, i annan bann rediksyon, me selman i annan ankor pour ale, i kapab pran ankor 3, 4 semenn petet, pour nou war en rediksyon ase signifikan. E mon pe swete ki i kontinyen redwir, menm si dousman, until ki nou kapab met li en pe pli. Gradyelman, zis pa monte. Wi. Dokter Sanjeev, sa ti kote lo nou bout touris, nou ava al lo bann text ki, wi. Oubyen en pti keksoz ou le azoute avan nou al lo la? Nou kapab. Nou kapab pran text semenn pase ki nou pa ti ganny sans. E sa enn la ti pe dir, bonzour, mon pe rod en leklersisman lo test PCR. Si en dimoun pa'n ganny okenn kontak pros ki li i konnen e pa pe montre okenn sentonm, me i anvi fer en test PCR zis pour son lespri an pe. Eski zot entertain li pour fer en tel test? Note ki sa dimoun pa reste Mahé. Mon pou diriz sa dimoun ver sistenm prive pour testing. Pour al fer testing prive? Zot pe ofer servis Mahé, Praslin ek La Digue, ki mon okouran. E wi, zot pri i preske parey pour gouvernman. E si nenport dimoun ki anvi fer test zis akoz pour son peace of mind, parey nou dir, zot kapab toultan al laba. Lo kote gouvernman, nou pe fer test pour bann ki annan sentonm oubyen bann ki annan history of, ki'n ganny kontak ek dimoun e nou pe dir zot al fer test pour zot tourn travay pli boner, par egzanp. E i annan serten travayer lasante osi ki nou fer zot fer screening, bann ki pe travay dan en departman kot zot annan plis risk. Par egzanp, dan casualty, dan ICU, dan sant izolasyon, ki nou fer zot fer test, menm si zot napa sentonm, pour screen zot, pour konnen si en dimoun i ganny enfekte en pe boner, pour ki nou kapab tir zot dan sa team. Dan sa team, byen. Mon sipoze dokter in reponn ou kestyon. Pour ou peace of mind, own peace of mind, ou kapab al prive, ou a fer ou test pour, si ou anvi, ou kapab nou dir own peace of mind. En lot lo semenn pase ki dir, bonzour, sa zafer contact tracing, dokter, menm si i annan ki'n teste pozitif dan landrwa travay, sa ki'n ganny kontak avek sa pozitif, pa zot ankor pe travay, zot ankor pe travay. Lakonpannyen pou fermen si zot pe mazin isolate tou dimoun. Pa tro en kestyon, selman mon krwar en statement ki pe dir konmsi. Well, i en statement ki nou tann ase souvan. I vre ki nou pa kapab enn ler met tou dimoun ki kontak dan karantenn, akoz sa lorganizasyon pa pou kapab marse. Espesyalman ler i vin pour en essential service, e pour le moman nou pe konsider bann staff lotel osi konman essential service worker, pour zot, nou sey teste zot boner, pour ki nou fer zot tourn travay. Par egzanp, zot esper 5 zour, zot fer en test, si i ankor negatif, nou fer zot tourn travay, dan plas fini sa 14 zour, e apre, si zot devlop okenn sentonm, nou reteste zot. So, i annan sa bann fason pour fer karantenn pli kourt pour zot, pour ki zot kapab tourn travay pli boner, i enteronp loperasyon mwens. Me selman i pa toultan leka ki i annan sitiasyon kot i pa risk. I pa risk. I annan risk avek sa. I annan risk ek sa, me selman nou osi pe kalkil benefis, espesyalman an term servis esansyel kot nou bezwen donnen. So nou redwir risk, nou pa pe elimin sa risk. I pa en ranplasman pour sa 14 zour karantenn, i en versyon karantenn ki pli kourt, selman ek sa test nou ganny en pti pe konfidans ki sa dimoun petet i pa'n ganny atrap sa lenfeksyon, me selman i kapab mank serten lenfeksyon. I annan dimoun ki nou'n gannyen dan lepase ki senkyenm zour, sizyenm zour nou teste zot negativ. Apre 4 zour zot konmans ganny sentonm, nou teste zot, zot vin pozitiv. Savedir zot kapab, zot in fini atrap lenfeksyon, me selman zis nou test in manke dan senkyenm zour, petet ti ankor tro boner. Ti ankor tro boner. Yeah. So sa in deza arive, menm si i en pe rar, me selman i en risk ki nou pran an mezir pour sey mentenir loperasyon sa servis. E toultan nou pe sey balans risk ek benefis ler nou fer sa, e pa toultan ki annan desizyon kler. I annan serten lorganizasyon ki petet pa dan sa lalis essential service, me selman zot still pou konpletman aret travay si nou met tou dimoun anba karantenn e nou sey diskit ek zot mannyer nou pou balans risk. I kapab, si par egzanp i annan 10 kontak, nou fer sa dimoun eksplik lekel ki pli o kontak, lekel ki pli pre. OK, si ou kapab tir senk dimoun, zis tir sa senk ki pli o risk, sa lot senk ki en pe mwens risk, ou kapab fer zot kontinyen travay pour vey pour sentonm, fer sir zot swiv zot prekosyon. En lot pwen mon anvi ranforsi, se kot landrwa travay, souvandfwa, rezon ki nou ganny bokou bann kontak, espesyalman bann high risk contact, parey nou dir, oubyen close contact, i akoz dimoun pa'n swiv bann prosedir. Bann protokol. Espesyalman mask, espesyalman pandan break time, pandan lunch time, espesyalman si i annan ki petet ki zot pe share lasanm, en pti lasanm, espesyalman pantry, kot i annan senk, sis dimoun san mask ki pe manze, ki pe bwar, ki pe riye. Obviously, tou le senk i pou vin high risk contact si enn ladan i pozitiv. E plizyer fwa i koumsa ki nou ganny en dimoun pozitiv dan en lorganizasyon, par egzanp, ki annan 50 staff, en kenzenn lezot i vin close contact. E sa i ase pour enteronp loperasyon sa landrwa travay. So, si nou swiv bann prekosyon, nou pou redwir sa kantite staff ki pou bezwen antre dan karantenn. Otomatikman, si nou dir, OK, sa i kriter ki nou servi pour dir ou en close contact, sa supervisor oubyen HR avek nou team sirveyans i assess, petet ou pou ganny zis de kontak ki pre oubyen trwa kontak ki pre. E sa i OK, met de dimoun dan karantenn pour sa case, kot landrwa travay. I still kapab fonksyonnen sa landrwa, me selman si moman ki nou pe tir 20% staff, 30% staff la, i vin en problenm. I afekte. E si nou reste lo sa size, lo landrwa travay, lo teks lo Mardi pase ki ti dir, mon annan en konsern, plito konsern, lenkyetid, tou mon kapab dir en pti pe lafreyer, worriness, en. I dir i annan en departman gouvernman kot i annan 10 son staff kot in teste pozitiv. E sa dimoun ki ansarz sa departman in fer son meeting ek son bann staff e in dir zot ki i annan zis senk dimoun ki pozitiv dan 10. E still pa pe fer bann staff ki in teste pozitiv vin travay akoz apre, olye ki zot al fer contact tracing. E sa pe fer bann staff worry. Ki ou lopinyon lo la, dokter? Alegasyon isi, se i annan departman gouvernman ki pe fer dimoun pozitiv vin travay. Wi. Mon pti pe sirprann, selman mon va dir ou ki nou, kot en lorganizasyon, e tipikman sa i bann lorganizasyon prive ki fer sa, zot fer en dimoun pozitiv vin travay, sa dimoun i call nou deswit. Deswit. E nou'n ganny ka, e nou'n bezwen entervenir. Me selman, mon pa ekspekte en dimoun pozitiv pe ganny demande pour vin travay pandan peryod izolasyon. E si zot in fini izolasyon, zot kapab vin travay, no problem. Me selman, moman ki en dimoun ki pozitiv, ki pa ankor fini izolasyon, i pe ganny demande pour vin travay boner, espesyalman, well, gouvernman zot pou call nou deswit, menm prive, enn ler i annan konpannyen prive ki i pou koup saler si zot pa vini. Wi, wi. So, i annan dimoun ki akoz sa zot ganny forse pour ale, me selman petet nou, i annan ki nou manke lo la, me selman mon pa okouran si i pe arive sa, mon pa okouran. Me selman usually sa dimoun ki pozitiv, i call nou pour demann nou advice oubyen pour enform nou konmkwa zot pe ganny demande pour vin travay pour tel rezon. E dan sa bann ka, nou bezwen call sa HR oubyen sa konpannyen pour diskit ki akoz ki zot pe fer sa, e gete si ki kalite shortage staff ki zot annan, ki mannyer ki zot kapab go around this, nou travay ek zot pour sa. Me selman lo kote espesyalman lezot sekter, espesyalman gouvernman, mon pa okouran si sa pe arive. nou ti pou ganny rapor deswit. E nou ganny en call. Ler zour ki zot pe ganny demande pour travay, ou pa ankor fini izolasyon, zot call nou deswit. E nou bezwen al gete ki egzakteman ki dat ki zot in ganny teste pozitif, konbyen zour zot in fini, ki kalite sentonm zot annan, koz ek landrwa travay, and then fer en desizyon lo kan zot pou kapab tourn travay. E usually nou ganny kooperasyon byen avek bann landrwa travay, e me enkli menm landrwa prive, laplipar zot nou ganny bon kooperasyon. E nou sey koze, negosye ek zot lo an term ki mannyer pou balans, espesyalman bann essential services, mannyer pou balans kantite dimoun ki nou bezwen met dan, pozitif nou napa swa. Bezwen met izolasyon. An term kontak, nou kapab sey diskite, OK, lekel ki pli o risk, lekel ki, ki kalite lenteraksyon sakenn zot i annan avek sa dimoun. And sey gete, OK, nou tir sa group, i annan en group petet nou pou grade zot konman low risk contact, les zot kontinyen travay, me selman zot pou monitor pour bann sentonm. Mwan sa ki mon konnen lo mon kote, se ki lo kote karantenn plito, i annan landrwa travay ki mon konnen, i annan landrwa travay ki pe fer sa bann dimoun ki dan karantenn vin travay. Sa mon konnen sa, lo kote. Lo bann text ki'n tonbe ozordi, dokter, nou pou vwar, i dir, OK, sa enn ti lo Mardi pase, mon'n fek lir la, mon krwar kekfwa ou'n manke nou ti premye lo Mardi pase ki nou'n lir, sa enn in tonbe. OK, i dir, en lot ki dir, mon ti teste pozitif ek COVID, mon ti dan izolasyon kot lakour, mon madanm ek mon zanfan ti fer zot tes, rezilta ti negatif. Sa bann zafer, sakenn son toilet, mon servi en sel toilet, mon annan en sel shower, be bann la i negatif. Mon ti napa sentonm ditou, mon fit. Mon annan mon home gym kot mwan, toulezour mon fer legzersis, pa santi nanryen kantmenm mon ti pozitif. I espesyalman dimoun ki'n fini pran vaksen, si zot atrap lenfeksyon, usually zot pa ganny gran sentonm. Menm avan sa, bann ki en pe pli zenn, pli fit, zot risk pour zot tonm malad avek COVID i bokou mwens ki en dimoun en pe pli aze oubyen avek lezot problenm lasante. E, well, mon happy ki son madanm ek piti pa'n atrap lenfeksyon ek li. Negatif. Usually, si ou napa sentonm, ou pa pe propaz sa kantite viris dan lanvironnman osi. I kapab ou pa pe propaz ditou osi. So, i kapab ki sa in redwir risk pour madanm ek zanfan, pour ki zot pa'n atrap sa lenfeksyon avek li, e kapab in swiv son bann prekosyon byen osi dan lakour. E petet ti dan en lasanm separe, petet ti pe lav son lanmen byen, petet ti pe met son mask ase byen, e sa in aret propagasyon. I osi annan posibilite ki son actual lenfeksyon ti en pe pli boner, in fini rekipere, etsetera. Apre, in zis in fer en tes pour en lot rezon, ler zot in remarke ki i pozitif. So, in which case, i pa ti dan en faz ki i enfeksye. Me selman i difisil pour nou konnen si premye tes ki nou'n gannyen lo ou ki pozitif, difisil pour nou konnen si ou'n deza ganny lenfeksyon dan lepase. Sa i dir, la pour lemoman sa tes i pozitif. E si i antigen test, nou kapab servi li pli byen dan en sans ki si i pozitif, savedir ou'n fek ganny enfekte. I pa 2 mwan pase oubyen 1 mwan pase. PCR i en pe pli konplike pour enterprete, espesyalman avek tou sa transmisyon ki nou'n annan dan lepase. E en bon pe dimoun ki'n teste pozitif, par egzanp, Fevriye, Mars, pou ankor pozitif ozordi, si zot reteste pour en lot rezon. So, nou bezwen fer sir ki okenn dimoun ki ganny dir zot in teste pozitif, e zot konnen zot in teste pozitif dan lepase, menm si i avan 3 mwan, i enportan pour dir sa dimoun ki call zot, ki non, mon ti'n deza teste pozitif Fevriye, please take note, pour ki zot kapab al verifye si vre, e kalkil si zot in pas plis ki 3 mwan. Usually up to 3 months, zot napa sentonm, zot reteste pozitif. Nou bezwen assess zot konman en posibleman sa vye lenfeksyon ki ankor pe persiste dan lekor. E i pa vedir ki zot bezwen refer izolasyon. Si in pas plis ki 3 mwan, la, reteste pozitif, la i kapab en nouvo lenfeksyon usually. I pou bezwen al fer izolasyon. Bezwen refer izolasyon. E a okenn moman si i ganny bann sentonm e teste pozitif, nou still bezwen fer sa dimoun fer izolasyon, menm si i pa ankor ariv son 3 mwan. Son 3 mwan. En dernyen pti text ki'n tonbe lo ozordi, i dir, bonzour Carole ek dokter, bonzour osi ki pe regard nou. Mon ti a kontan demann dokter ki mannyer i deroule pour bann pasyan ki lo home visit pour ganny sa vaksen. Apre en larepons, mon pou demann mon kestyon. Nou'n fer en, sak nurse manager dan klinik, espesyalman lo kote rezyonal e bann pli pti klinik osi, zot annan en lalis bann home visit, pasyan ki nou pou fer home visit pour. E nou pe fer depi, mon krwar depi Mars, nou pe fer home visit vaccination pour tou sa bann dimoun lo bann lalis. E mon pa sir konbyen ki'n ganny manke selman. Me selman tou bann nurse manager o nivo rezyonal i pe fer sa. E zot pe fer sa depi Mars ek Avril espesyalman. Me in redwir, mon krwar zot in fini kouver laplipar bann dimoun dan home visit. Si la pour le moman, of course, napa bokou lopsyon vaksen, tou bann stok pe fini. Me selman si ou annan dimoun, ou annan fanmir oubyen zanmi ki bezwen home visit, ki pa ankor pran son vaksen, ou kapab at least enform ou regional nurse manager pour dir konmkwa ou annan tel dimoun ki pasyan home visit, ki pa ankor pran vaksen, ler next nou ganny loportinite pour donn vaksen, pour home visit, si zot kapab azout li dan lalis. E sa, wi, zot kapab fer. Zot kapab fer. Enn ankor ki'n tonbe, dokter, dir bonzour zot tou. Carol demann dokter si i pa krwar ki social distancing pa pe marse. Apre sa zafer variant, eski zot pe pran li serye akoz Vietnam i en legzanp, ouswa pikir pe vin nou Bondye akoz nou pe sey rely lo la bokou? Dokter. A pran sa social distancing. Social distancing i enn bann metod pli efektiv pour redwir transmisyon, i pour keep distans avek dimoun. Selman i pa toultan posib. Enn ler landrwa kot nou ete i pa ase gran pour keep sa distans. Enn ler ou dan lakour, ou annan fanmir, zanmi, ou pa pou keep 3 met ek li toultan. So, i enn bann konponan, bann mezir lasante piblik ki nou pe advise dimoun pran. E i enportan ki ou sey ou mye pour keep ou distans. Menm si ou pa pe kit 2 met, ou pe kit 1 met, it is signifikan. E i azoute si ou osi pe met ou mask, si ou osi pa pe tous ek sa bann dimoun, si ou pe lav lanmen apre ki ou'n interakte avek dimoun. Tou sa bann keksoz i mars ansanm sa. E vaksen osi vin en konponan ladan pour ed redwir ou risk ki ou pou atrap lenfeksyon e pour propaz li avek lezot dimoun e pour redwir risk ki ou pou tonm malad si ou'n atrap lenfeksyon. La, an term varyan. Wi, sa enn varyan, yeah, si nou get listwar COVID, premye varyan ki ti, well, premye versyon sorti Lasin, i ti la zis pour apepre 2 mwan li. Apre, ti annan en nouvo varyan ki ti sorti Itali. I ti apel en D614G, mon krwar son kod. Son kod. E sa ki'n propaz partou dan lemonn, e sa ki nou'n gannyen isi Sesel tou depi Mars. E dan Out koumsa, i ti annan de varyan ki zot in konmans idantifye, Out, Septanm lannen pase. Enn dan Langleter, lot dan Sid Afrik. E toulede i annan son bann karakteristik. Sa enn Langleter i paret i ti propaz pli vit. Sa enn Sid Afrik i paret i ti pli rezistan avek vaksen. E nou, nou konnen ler nou Desanm ziska Fevriye, nou'n annan sa strain Sid Afriken ki'n sirkil isi. E nou ti'n anvoy bann samples lafen Fevriye pour al fer bann analiz deor. Analiz. Nou pe al anvoy ankor en batch petet sa semenn oubyen semenn prosenn pour refer sa, pour gete si i annan lezot varyan ki'n antre Sesel. Apre sa, dan Avril, nou ti konmans tann en varyan dan Lenn ki paret pli transmisib ki sa enn Angleter. E la, mon krwar zis semenn pase, oubyen de trwa zour pase, nou'n tann sa nouvel lo enn Vietnam, ki paret i en konbinasyon sa varyan ki ti lorizin, ki ti'n ganny idantifye Langleter, ek sa enn ki'n ganny idantifye dan Lenn premye fwa. E zot ankor, i vreman boner pour dir, dapre mon krwar bann lartik ki mon'n war lo nouvel, ki zot servi sa mo airborne. Airborne, wi. Wi. Tou COVID i kapab vin airborne dan serten sirkonstans. Par egzanp, dan ICU, en setting ICU, wi, COVID i vin airborne akoz prosedir ki nou pe al fer dan sistenm respiratwar. E dan serten sirkonstans, wi, tou COVID, depi son premye versyon ziska sa enn pli resan, i kapab vin airborne. E sa i rezon ki dan serten sirkonstans, espesyalman dan serten setting dan lasante, nou bezwen servi nivo prekosyon ki nou apel airborne precautions. Larestan letan nou servi droplet precautions, sa i standar, mask, distans, lav lanmen. Me i annan sitiasyon kot nou bezwen servi sa ki nou apel airborne precautions. E sa mo airborne, i pa en mo ki bezwen fer nou sote, i toultan annan risk ki vin airborne. I zis bann papye ki pe pibliy sa, zot ganny plis pwa avek sa lartik si zot met sa bann mo koumsa. Me selman i ankor tro boner pour dir okenn keksoz lo sa varyan. In fek ganny idantifye, i pou pran de trwa mwan avan ki nou konn plis lo la. Menm sa varyan ki'n ganny idantifye dan Lenn, i prezan ki zot pe war, ou pe konpar li avek lezot varyan pour dir i pe propaz en pti pe pli vit ki sa, son severite maladi parey, bann keksoz koumsa. E nou bezwen esper letan, donn sa bann syantis en pe letan pour zot ganny en pe plis lenformasyon avan ki nou fer en desizyon lo ki mannyer ki nou pou byen handle sa risk. Sa risk. Lo sa not, Dokter Sanjeev, mon kontan ki nou'n kapab fini termin sa deba ki nou'n konmanse depi Mardi pase. Parey nou war, dimoun in kontinyen text nou pe demann kestyon. E mersi pour zot partisipasyon ozordi, Dokter Sanjeev, mersi bokou. Mersi bokou. Pas en bonn zournen ozordi. Thank you.